Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut schwätze mer iwwer trennbar Verben. Verbes à particules séparables, Verbe mat trennbare Partikelen. Fëllt Lücke mat an, a, op, un oder u aus. Ausfëllen, remplir. Nummer 11. Ech huelen un, datt en nach um Büro ass. Unhuelen, supposer. 12. Et si Problemer opkomm, mat deenen net gerechent gi war. Donc des problèmes ont jailli avec lesquels on n'avait pas compté. Et si Problemer opkomm. Jo, dat gëtt dann an engem Wuert geschriwwen, esou. 13, Wéi vill Leit hues de wëlles op deng Feier anzelueden? Inviter. Mir sinn eréischt gëschter ukomm. Arrivé. Muer ginn d'Mirabellen agemaach. Dat ass d'Verb amaachen. 16, Mir hunn eis missen upassen, s'adapter. 17, Hien huet sech net getraut, fir si unzeschwätzen, de les aborder. Wat geet dech un? Qu'est-ce qui te prend? 19, De Match geet an 10 Minutten un. An dat heescht ugoen, commencer. De Géigendeel wier ophalen. An dann hu mer schonn de Saz Nummer 20. Bei de Lëtzebuerger ginn elo och Auslänner an d'Arméi agezunn. Dat ass d'Verb anzéien, enrôler, jo. Voilà, ech hoffen ech hu kee Feeler gemaach. Et ass definitiv keen einfache Sujet. An et ginn och nach aner Verbpartikelen, dat ass och nach e Problem. Donc il existe aussi encore d'autres particules verbales séparables, mais également inséparables et mixtes, tantôt séparables, tantôt inséparables. Oui, je sais, je vous entends. Io so quanto soffrite. Bon, merci. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach zum Schluss déi 3 Bicher, mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Verbentabellen op Lëtzebuergesch gëtt et op Franséisch an op Englesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.